Badan Perlindungan Krama Nasional, BPKN, ngemolihang pekeng saking krama sane numbas rumah murah. Parindikan punika kabaosang olih Wakil Ketua BPKN, Rolas Budiman Sitinjak, ring Denpasar. Salami warsa 2018, Badan Perlindungan Krama Nasional, BPKN, sampun ngamolihang 480 pekeng saking krama sane dados korban. Indik punika kaaptiang ring 90 persen antuk hak-hak pikobet krama, prasida ngamanggihin pamargi sane becik. Wakil Ketua BPKN, Rolas Budiman Sitinjak maosang silih tunggil swadarma pinaka lembaga negara, wantah mikolihang indik pekeng saking krama, punika majanten paiketanipun setata mausaha antuk ngwantu krama sane dados korban sajeroning ngarepin pikobet sane kaon. Pengaduan datang kepada kami variatif, tapi paling banyak kepada sektor perumahan. Ya, pada sektor perumahan, ada sektor perumahan, sektor keuangan, perumahan, obat, makanan. Yang paling besar itu sektor perumahan, khususnya pembiayaan perumahan. Yang dimaksud pembiayaan perumahan ini adalah terlalu sering negara ini membiarkan, atau terlalu sering negara ini membiarkan sebuah kejadian, sebuah peristiwa yang mana organisasi pembiayaan, lembaga keuangan atau perbankan membiayai rumah bodong. Kenapa rumah bodong? Ada warga masyarakat, di benak masyarakat ketika dia membeli rumah melalui proses KPR, di benak masyarakat sudah aman semuanya. Ya, beli rumah melalui bank udah aman. Pada faktanya ketika uangnya sudah masuk, sudah lunas, ketika dia minta sertifikatnya, bank tidak bisa menghadirkan sertifikat. Padahal perjanjian antara konsumen atau nasabah dengan bank disebutkan bahwa bank memegang sertifikat. Ratusan perkara di BPKN masuk kepada kantor kami bahwa bank tidak pegang sertifikat. Artinya, selama ini bank itu membiayai rumah bodong. Itu yang paling masif, itu yang paling banyak. Indik akehnyane krama sane katipu olih kawentenan perumahan sane katanjang pinih murah, BPKN mapangapti ring krama sajeroning ngambil pamutus mangda kadasarin antuk tetimang sane becik. Sangkaning patut madulurin antuk piseleh miwah tureksa pisan antuk kawentenan perumahan murah. Jokandika, Bali TV.